بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, ya sia paganay na kadsukur sa Allahu Ta'ala ka nauma menem su kapangagi tanu sa kanu maya ba a gay, gay na Isnin a nia. Bali, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa madakel a mapia sa dunia akhirat, sa kanu kapedtinggapa su uman i isa, sa kanu kapakikineg nin sa kanu maya ba a manga bitiala, bitiala nu agama tanu, agama Islam. Bali, sumpatan tanu i bitiala tanu antu ka gay, ya maitu na pimbitiala tanu su manga tanda nu kalilini nu taw a babay mama, su taw a Muslim sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina da tanu mapupus, na bali, sia tanu bawang sa natamanan tanu nia, kagina upama ka aden man uras tanu, na mbalinganan tanu bu i nauna antu a pimbitiala tanu. Na sia tanu nataman sa ikapat a nia a manga tanda sa ya maitu na benal a amaingka maya kanu taw i nia ba, na benal a kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina nambitiala tanu i su pedtalun ba nia a maya kalilini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya punan atawa ka kapital nin na pengganat sa pusung. Uway, upama ka edtalun nengka atawa ka edtalun nu taw a Muslim i kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nabi nin, na ya nin maana na di mapakay i lu bu sa ngali antu, ugaid a sia gemanat sa kanu pusung nin. Su Allahu Ta'ala bu i mataw lun atawa ka ka di kailay. Na ugaid a sia nengka kangatawan sa ngin-ngin i manga tanda nin lu kanu manga taw antu, ngin i tanda nin lu kanu taw antu a pedtalu sa kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maya nengka i tanda sa benal. Na nia ba natamanan tanu nia, na ikapat ka klasi a pedtusan, pedtandan sa ya nin maana na su taw na amaingka pedtalu atawa ka pedtalun i kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ped ba i nia ba a pagilayan lun. Sa ya maitu na tig a basa Arab, pembalinganan tanu ka nalabit tanu bun ka gay antu. اتباعه وطاعته والاهتداء بهديه. Na ya nin maana na kaunut nin, endu kapalitayan nin, endu kaumbal nin sa, ya nin maana na kuan nin a guide nin atawa ka umbal nin a tuturu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba, amaingka maya nengka su taw a pedtalu sa kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilay ka. Ka amaingka benal a palitayan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endu unutan nin, endu kuan nin su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu langun-langun nu nggigisa. Upama ka inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i galebek a maya i, na ilay ka ka amaingka benal a palitayan nin intu ba. Inisapal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i galebek a maya i, na tembu pan ka ya nin maana di nin ipedsapal sa ginawa nin. Na ya nin maana lu bu sa ngali antu besen i kapedtalu nin antu sa kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka di kena, ya nin maana di kena bun tidtu-tidtu a kalilinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upama ka kalilinian nin na ya nin maana kulang. Na tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Surat Al Imran, tig u Allahu Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Edtalu ka ya Muhammad kanilan, endaw nengka pedtalun, sia kanu manga umat nengka, إن كنتم, amaingka ya nu kaaden. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga umat ku, sinugu nu Allahu Ta'ala su Nabi Muhammad sa edtalun nin niya ba kanilan i kalinian nu su Allahu Ta'ala. Fattabi'uni, na unuti aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endaw pagunutan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siya sa kanu manga endaw i inisugu nin. Endaw i inisugu nin, da dakal pembitiala san biya sagetek. Amengka nasabutan anan pia i inisugu nin. Ka amengka enggalebekan nengka entu ba na, ya nin mana na entu ba i tanda sa kalinian ka su Allahu Ta'ala. Na maitu ba, tamupan ka kalinian ka su Allahu Ta'ala, na kalinian ka bun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maitu ba su inisapal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka palitayan nengka sa ya nin mana di nengka talesaken, na ya nin mana na entu ba, na linian ka su Allahu Ta'ala. Na kagina ka nalinian ka su Allahu Ta'ala, kagina di nengka pedtalesaken i inisapal antu nu Allahu Ta'ala, na maitu bun i su inisugu nu Allahu Ta'ala nggalebeken nengka, na nalinian ka su Allahu Ta'ala, na maitu makalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tembu antu na edtalu tanu i su manga galebekan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na endu su manga kadtalu nin. Na ya nin kapantag inan na lil ittiba, pagunutan. Wat ta'assi, uway, pagunutan. Kagina pidtalu nu Allahu Ta'ala siya sa Suratul Ahzab, nabatia tanu bun kagina, ya nin number ayatan a niya, siya Suratul Ahzab, na 21. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira." Sabenal-benal na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i pagunutan nu, atawa ka ped a kadtalu na sabenal-benal na aden lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i dait a pagunutan nu, ya maitu na su kangadtalu nin endu su manga galebek nin. Sa entu ba i pagunutan nu, sa kapagunut nu sa entu ba na entu ba i mapia. Mapia entu ba pakapagunut sa kanu taw a ya nin mambu kaaden na pakapagingarap sa Allahu Ta'ala sa pahala. Endu lu sa gay a mauli, pakapagingarap sa pahala lu sa Allahu Ta'ala sa kanu gay a mauli. Gemanat pan siya sa dunya. Na endu serta na tinademan nin su Allahu Ta'ala sa upama na madakel benal a kinatadem. Na kagina ka maitu, na niya ba ya kadtalu ni Ibn Kathir. Na tig nin niya ba tig nin a ayatan, niya ba nabatia tanu ba niya na ikaisa ba niya a tanda sa masla benal a tanda sa ya maitu, na tanda sa ya nin mana na pagunutan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya sa kanu manga kadtalu nin, na endu siya sa kanu manga galebek nin. Na tembu antu madakel benal a manga hadis, atawa ka manga dalil. Magidsan bun i siya sa Qur'an endu hadis, ped pan su nabatia tanu, payumanan tanu pan a kadtalu nu Allahu Ta'ala siya na dalem sa Suratul Hashr, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Ya number ayatan a niya na ikapitu. Pitu i number nin. Su langun-langun u nakatingguma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kua nu, su endaw menem i inisapal nin sa lekanu na dsanggilai nu. Ya kadtalu ni Sheikh Sa'di sa kanu kinatafsir nin sa kanu niya ba a ayatan na niya. Tig i Sheikh Sa'di, "Wa hadha shamilun li usulid din wa furu'ihi wa zahirihi wa batinihi wa anna ma jaa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa ka wa anna ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-ibad, atawa ka wa anna ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ala al-ibadi akhdhu bih wa ittiba'uh, wa la tahillu mukhalafatuhu, wa anna mukhalafatuhu, wa anna nassar Rasul sallallahu alaihi wasallam ka nassi, atawa ka wa anna nassar Rasul sallallahu alaihi wasallam ala hukmi syai' ka nassillahi ta'ala, la rukhsata li ahad, wa la udhra lahu fi tarkih, wa la yajuzu taqdimu qawli ahadin ala qawli. Niya ba tig i Sheikh Sa'di sa kinadtalu nin mana sa wa ma atakumur rasul. Su langun u nakatingguma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a pangitaban sa lekanu, na nasakup nin su langun-langun u pangitaban gemanat sa kanu manga asal u agama, ya nin mana gemanat sa akida. Na endu su manga sapak-sapak nin pan. Magidsan bun i mapeg lun, na endu su masul lun, na endu su langun u nakatingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dait a nggalebeken, na wajib sa kanu uman i isa kanu manga ulipen i kakua lun, ya nin mana enggalebeken, endu unutan, di kapakay i sungkangen. Entu ba na katingguma nin antu. A su entu ba na katingguma nin a dait a enggulan, enggalebeken. Na di dait a upama na di kuan ka wagib i kakua lun nu uman i isa sa kanu manga umat nin, babay mama, endu di kapakay i sangkangen sa ya nin mana di enggalebeken. Endu su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana su nassur Rasul, ya nin mana sia su hadisur Rasul sallallahu alaihi wasallam, su kadtalu nin sa kanu entu ba a kadtalu nin na su kukuman nin, ha? I kanggalebek lun na mana bun su kadtalu nu Allahu Ta'ala bun i upama na kinadait a kanggalebek lun. Dala makasugut kanu uman i isa a taw, babay mama, endu di makakua sa dawa, sa ya nin mana itagak nin, amengka su dait a penggalebeken. Na maitu bun na di kapakay i iunan nengka su kadtalu nu isa a apia entain a taw sa kanu kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, endu su kadtalu nu Allahu Ta'ala, endu su kadtalu nu upama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upama ka aden pembitialan sia sa kanu agama, aden manga kukuman, aden penggalebeken, magidsan bun i kuana, simba, atawa ka dikena simba, ugaid a labi i simba. Simba sa Allahu Ta'ala. Ukit a kasimba sa Allahu Ta'ala, na upama ka natun lu ba i entu den su bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mapeg i kinambitiala lun, i inisugu nin atawa ka inisapal nin, na aden matun ka pembitiala lun sa kanu manga ulama, sia sa kanu manga mazahib. Mana na si Abu Hanifa, si Shafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Na di den dait a iunan nengka i kadtalu nu entu ba a manga mazhab antu ka ya ka den kuana su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amain mambu ka napayagan sa mapia ka entu ba i mana na kadtalu ba nia, di kapakay sangkangen endu di kapakay i ya nengka iuna, ya nengka lamigen i kadtalu nu entu i manga a'imma antu atawa ka manga ulama antu kagina apia su manga ulama antu a manga mazhab a nangauna den na limipuas bun silan, mana su nambitiala tanu sa maya, amengka matun den su sabenal-benal a kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na entu ba i kuan. Kami nia na makamana-mana nia endu bu amengka di pakapayag sa kanu su sabenal-benal sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala, su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka maitu, na pegpan sia ba kanu nia ba a kuyug bun sia ba sa pedtalun nia kaunut lun, kaunut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu kapalitaya lun, endu kakua sa kanu endaw i hadis nin, na mana su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, fa alaikum bi sunnati. Taman sa punan na nia ba a hadis, madakel bun a benal i kapegkakineg tanu sia sa kanu manga ulama tanu, sia kanu pamambitiala sa kanu agama-agama Islam, na malendu a hadis nia, hadis i Irbad bin Sariyah, ya katimbang na hadis nia amengka kuan ta sia sa magsa lukin, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Sia sa kanu ulian nu gay, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kapedtalu nin, na mana bun su nambitiala tanu antu a kapaginugut sa kanu nadtalu nin sa upama su naipusan, endu su present, endu su da pan mauma. Na nia ba, na su kinadtalu nin lun na kagina langun na kadtalu nia bibiag pan sekanin. Na entu ba, pidtalu nin i nia ba tig nin fa innahu. Sabenal-benal tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ya'ish minkum, na entain ngani i mauyag pun sa kanu sia sa kanu ulian nu, ya nin mana ulian nu kapatay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasayara ikhtilafan kathira. Na makailay den tig nin sa madakel benal kadsungkang bangking. Ya nin mana di kapamagayun. Di kapamagayun. Sa gamanatan sia sa kanu kapagagama. Na ngin ngani i gamut nin. Tinema bun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa enggulan. Tig nin fa alaikum bi sunnati. Wagib sa lekanu atawa ka dait sa lekanu i amengka manggula entu ba atawa ka uway manggula su di kapamagayun. Na ya nu enggula na fa alaikum bi sunnati. Ya nu kapeti, ukiti, na su hadis ku, sunnat ku. Na ya pedtalun a sunnat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su hadis nin sa makaukit sa pidtalu nin, atawa ka pinggalebek nin, atawa ka upama na su pidtalu nin antu, magidsan bun inisugu nin, atawa ka inisapal nin, atawa ka pinggalebek nin, pidsipat nin, taman kanu ped pan a kapamakaid sa kanu ukit u hadis antu. Na maitu ba i enggula nu. Ay ka nanabut-nabut su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Na maitu bun a ilay nu bun, kapeti nu bun su inukitan atawa ka, uway, ukit u khulafa rashidin. Ya nin mana su manga pat a kuana, khulafa, si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali rahimahumullah atawa ka radhiyallahu anhum. Tamassaku biha, kapeti nu intu ba sa tidtu-tidtu a kakapet. Kagina entu ba i makalepas salkanu sa namba di kapamagayun anan. Ka uman i isa na maya i bitiala nin. Tig nin maya i kurek, niya i ustu, dikena kurek kanu anan. Maya kami kurek, na niya ba su kadtalu nu matua a, Allah yarhamu, si Ustadz Salamat Hashim a, amaingka tig nengka di imbalingan sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala, endu di sa kanu kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ya nin ba antu inupama na niya ba tig nengka pamaulid a niya, kapaganduli sa kanu kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di tig nin tabana. Layab, kagina uman i isa di katawan nu entain a benal. Na malemu gaid tig nengka imbalingan lu sa kanu Qur'an, lu sa kanu hadis. Na niya den ba i pedtalun tanu niya kagina ped sa kanu pedtalun antu amaingka kalinian nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niya ba bitiala tanu niya. Na paginugutan, endu unutan, endu su hadis nin, na entu ba i enggalebeken. Na niya ba tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka aden sungkang bangking, na ya nu enggula na fa alaikum bi sunnati. Maitu ba sa binatia tanu antu. Tamassaku biha, kapeti nu intu ba. Sunat ku ba antu. Endu sunat u manga inukitan u manga khulafa ar-rashidin. Wa addu alaiha, endu ya nu butu, pagebuten sa bin nawajidh, ya ipagebutu na ngipen a ngin, bagangan antu a basa ta, basa Maguindanaon, ngin manga ngipen a manga selaben. Ka bageli nu benal kakapet lun, wa iyyakum, ingati nu, sanggilai nu, wa muhdathatil umur, su mamakabagu a siya sa kanu manga simba. Kagina agama Islam niya na kumplitu. Na ya kapegkataw ni kuana tambupan ka di nengka matun lu sa kanu Qur'an, endu sa kanu hadis na pebpana di nengka mailay a pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upama ya pembitialan na pinggalebek. Ha? Na tambupan ka di nengka matun a pinggalebek nin. Apia ngin kanu tig nin a simba. Maitu bun su manga sahabat nin. Entu ba i khulafa ar-rashidin antu, na tembu antu su kapamaulid. Na malemu benal mabistu. Kapedsiya-siya sa kanu kinambata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upama bu ka ya penggulan antu na niya den ba i embalingan a niya. Ngin i niya na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niya su pidtalu nin. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Taman kanu katapusan nin kagina tig u Nabi Muhammad, fa inna kulla muhdatha, kagina langun-langun a makabagu, ha? Siya sa kanu simba, dikena ipeliu ta i makabagu a niya, dikena manga simba ka da i niya kadadab nin. Ka taman sa aden antu sampai saguna pagiseg bun i upama na makabagu a niya. Na amaingka, ya nin mana ilusud nengka sa bitiala na bid'ah i langun a upama na makabagu ka padsimbulen nengka sa pedtalun a niya kapagagama na di masulut intu ka apia sa akal bu. Na di bun matalima na akal mambu i upama na langun a niya ilusud nengka pon sa bid'ah ka layab. Na sakabi uyag-uyag a niya sa dunya. Ka kuana sa tana di, ngin i mana ni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Su magan matay su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinasabutan nu Allahu Ta'ala i kumplitu su agama. Uway, da den kulang lun, madakel pan i kangadtalu nu manga ped den si Imam Malik. A tig nin entain tig nin i taw a ya nin pambitiala na aden pon tig nin kanu agama i upama na da makumplitu, na ya nin mana, siya kanu mana nu kadtalu nin, si Imam Malik, na timbang tig nin a ya nin kuana na inantap nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin mana, nagakal sa da nin isampai su langun nu upama na inisuguan salkanin. Na tembu antu, na mapeg a benal upama na ilen. Na liu pan sa kanu maulid. Na entu ba i kapegkasabut lun antu. Na langun-langun nu tamupan ka da nin manggalebek. Na da nin pamadtalu. Na da nin pamakatakrir. Ka ya mambu ustu na ilen ka na upama bu ka aden i miyakapedsiya-siya kanu kinambata lun, na di den man malipus. Iganatan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, endu su manga pebpan. Aden katun siya ba manga ped a maya, aden a labit a hadis, ugaid ilay nu ka hadis ba antu maudu. Dikena benal, kuan intu, mistake intu hadis, upama batian nu, batian sa mapia. Ya nin katimbalan man, na entu a tembu antu, upama ka aden pedtalu kanu manga entain, upama na pedtalu sa kanu manga migkakataw na manga ulama a manga masla, na amaingka ilen ka pangagian ka, na di den dait a, upama na maya ba sa kinatafsir i Sheikh Sa'di na sa hadis a niya, ayat a niya, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Na di den dait upama na makapalabin ka su entu ba a kadtalu nu entain entu ba migkataw sa kanu bitiala, upama ka nia i pembitialan nia kapedsiasya sa kanu kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ya ustu mambu a temu paman ka da nin manggalebek ka da nin pan madtalu, na di nengka benal matun sia sa ayatan nia sia sa manga Qur'an endu sia sa kanu manga hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apia ngin a klasi na hadis. Na di nengka katun sia sa kanu manga hadis a sahiha, na da nin pan manggalebek, ka da pan manggalebek u manga sahabat, na endu su ulian nu manga sahabat. Na panun antu mambu, upama ka pamikilen, na tembu antu di den det, upama pantag manem sa maya kagina aden antu na nakapedtadem kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mana bun su pagpapayumanan tanu a uman pagbang, amengka ya pembitialan i kapegkatadem kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makalima pakabang, wa ashhadu anna Muhammadar Rasul, uman kapedsambayang na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na pupus i kani katadem nengka sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka entu ba i pembitialan, dikena lun ka ipembetad sa upama na gay antu a kapegkanduli lun a ya kapitan amengka batian ka sa tidtu-tidtu na dikena ya nangumba lun i manga taw a nakasugat ka ya nangumba lun manga Ubaidiyah, Batiniyah atawa ka Shia, sia ba sa Masra nia. Na batian na pipia ka nia ba i tudtulan nin. Ka dikena upama na ya ki minggalebek kuni kuana ka inidtebu, ipembinasa bun sa kanu agama Islam. Kagina ka maitu miseg tanu. Na entu ba, ya nin katimbean ini ikapat a nia na su kapalitiaya sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kaunut lun sa ya ba antu endaw palitiayan, lu sa kanu manga hadis nin, lu kanu manga pinggula nin a nakaukit sia sa kanu pidtalu nin sia kanu hadis nin, atawa ka pinggalebek nin, na upama na unutan ba entu, sakuan, sa endaw i taman a magaga, na endu palitiayan lu ba, na endu entu ba i umbalen a al-ihtida'u bih, entu ba i umbalen a guide, sa da ka den pedtapayona. Upama ka inumbal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kapamaked sa minatay. Ngin a kapamaked sa minatay, main ka sia sa pangitaban a agama Islam. Inipamaeg u, aden manga hadis sia kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na upama ka matay, na ngin su taw, na ngin nin. Upama na peguan. Uway, putusen. Na ngin pan, sambayangan, ilebeng. Na maitu bun i ta'ziyah, na matun ka bun, aden bun hadis nin. Na sia sa kanu kagakanduli lun. Sa ganduli na telu gay nin, pitu gay nin, 40 nin, gatusan nin, da hadis nin. Na di ka pangumbal lu ba ka ya nin mana na nasulangan ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka nasulangan ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasulangan ka su Allahu Ta'ala. Ngin pan, manga suped pan. Sia sa kaganduli sa kinambata sa kanu wata, na ngin a hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin hadis, na endaw i kambata lun, na mauma su pitu gay kinambata na sumbalian sa kambing. Akika i ngala nin, akika. Masela ini kinambitiala nu agama tanu a agama Islam, endu madakel i manga hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia. Na amengka kasumbalian ba antu sa entu ba kapitu nin gay, su ba wata mama dua timan u masulut a kambing, nu di masulut, na ngin nin, apia satiman bu, su babay na satiman bu, na su mama dua, nu di masulut apia enggaga satiman bu. Na amengka kagandulian antu, kasumbalian ka, na gandulian, na di den payumanan. Di den payumanan. Ka entu ba i pedtalun antu, entu ba i sunat antu, entu ba i pedtalun antu a kaunut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enduken pinggula nin, uway pinggula nin. Pinggula nin. Upama ka ibetad ka da nin nggula sa kanu ginawa nin. Upama bu. Na su manga apu nin, si Hasan endu si Husain. Na endu pidtalu nin sa kanu manga hadis nin. Na endaw nengka kinua i entu a kapeganduli antu sa upama na iganat tanu sa kapeganduli antu sa gay-gay na minatay, endu su kapagakika antu. Sia nengka entu kinua sa entu i manga kapeganduli antu sa gay-gay na minatay na masiken, umengka san sa lekitanu na umengka batian ka tidtu-tidtu a istorya nin, na sia nengka matun sia nakapun sa India. Sia sa India, kagalebekan a manga Hindus. U di aku kalipatan, na nakaukit sa Indonesia, Malaysia, entu pan nakauma lu sa lekitanu. Apia nia ba i kapamaulid a nia, na masiken sa umba ped a nakaukit. Uway, nakaukit samba-samba nakaped a kuana. Nakaukit sa kanilan ba nan. Na ngin, maitu man i kapagakika antu, na masiken sia sa Kristiyan entu nakua. Na apia endaw nu, na da den tudin sia sa kanu agama Islam. Ya tanu ba nia kapayabit sa nia manga pagali ku manga Bangsamoro kagina endu tanu kausayan sa mapia i pedtalun a nia, kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiba'uhu. Su kapaginugut sa lekanin, kaunut sa lekanin, wa ta'atuhu endu kapaginugut lun, na endu endaw i sabenal-benal a nalabit sia kanu hadis nin, na entu ba i nggalebeken. Na entu ba i nggalebeken. Tembu antu, ampun bu ka pakaupama ku, apia nia ba su katabungan nu mama sa upama na nia ba, kadsumpa. Ya nin mana katagak sa ya nin mana di tabungan. Na sunat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka maitu seka mama, na di ka pedtabungaw. I upama pegkikisi, bulungen seka na amengka pegkiug ka sa, ya nin mana na kaunutan ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka madakel benal hadisin, madakel hadisin sa nia ba, "A'ful liha, awfirul liha." Itagak nu tigin su sumpa nu. Di nu pedtabungaw. Taman kanu manga ped pan. Na ya nin mana ped bun ba entu na di ka pembitiala tig ka ngin ba wajib atawa ka minunab i kapia nin. Kagina amengka nia ba i manga hadis ba nia, manga sunat ba nia, na amengka tidtu-tidtu kalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minuna i kapia nin, di ka den upama na pegkuan ngin a taman a kaugatin. Uway, ya importante na sunat. Nan tapan ka sunat anan na maya kapakay bu di upama na pedtagaken nu taw. Ya tanu pembitialan nia na su kaunut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nandu su kapalitiaya lun, nandu su kanggalebek sa kanu hadisin. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, bali miseg tanu. Miseg tanu. Ugaid na entu ba, masla a bitiala nia ba i pedtalun a nia sa kaunut, kapalitiaya kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entu ba i tidtu-tidtu mana nin i katimbang nin, na endaw i nalabit nin, endaw i pinggalebek nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia sa kanu langun nu manga ukit u kasimba. Sia sa kanu langun nu manga ped pan a galebekan. Magidsan bun i sia sa kanu kasimba, maitu ba sa nadtalu tanu antu, udi na sia sa kanu manga uyag-uyag sia sa dunia, penggula nin, na ya den dait na unutan. Unutan. Nan tapan ka aden bibidayan nin i klasi nin, aden umayu mapegkag-pegkag ugaid na endaw i ukit nin, na entu ba i dait sa kanu manga umat nin, na unutan nian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikalima, manga pagali ku manga Bangsamoro, tanda bun sa ya nin mana na umengka su taw ka pedtalun nin i kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maitu ba i nia ba pagilayan lun. Nia ba, tigin a at-tahakum ila sunnatihi wa syari'atihi. Su kapagkukum, su kakukum, upama na lu ipakukum nu taw su problema nin, atawa ka su endaw i upama na di pagayunan, sa endaw, lu sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu sa kanu pangitaban nin. Ngintu ba pangitaban nin antu? Su hadis nin endu su Qur'an na nadtapik nin. Ya nin katimbang mana su pangitaban nu agama Islam, anan ba i nadtapik nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na panun antu i usayan nin antu? Na maya, inna tahakuma ila sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam aslun min usulil mahabbah. Su kapakukum nu taw sa kanu endaw i problema nin, iganatan sa kanu timpu nu manga sahabat. Sampay saguna, na kagina sekitanu na ya tanu kukuman, na kukuman na agama Islam. Na entu ba i dait sa lekitanu na di tanu ipakukum su endaw i problema tanu, endaw i upama na nangadsabukan tanu, upama u kagaga. Ya tabia, na sia sa kanu endaw i kukuman nu agama Islam. Na entu ba. Na kagina nia ba galebek, kapakukum ba nia sa endaw i pagitaban nu agama Islam, ya nin mana nia ba i pedtalun a nia, sunat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su pangitaban nin, na maitu bun ba, kuyug bun ba nia ba sa isa kanu kapital u manga kapital u pedtalun a kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka di pedtalun a taw a kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inunta, na tigin di ku ipakukum san sa pangitaban na agama anan, san sa endaw i kana agama Islam, ya nin mana su Qur'an endu hadis i problema ku a nia. Inunta na aden bun. Ya ta ipeliu na su dalpa antu a upama na napeges atawa ka nakukum, upama na nasaitara, ya nin mana na maya ba sa manga dalpa nia, aden bun manga Muslim lun. Apia san ba sa lekitanu anan antu kanggula bun i manga taw a nia pagenggay sa kukuman sia sa manga dikena kukuman upama na korti na Muslim, na ugaid na kagina matag dikena korti na manga Muslim, na ya bun i pegkukum sa ped kanu bitiala ba antu na aden bun upama sia sa manga Sharia court anan, na aden bun kana Islam lun, ugaid na di tanu bitialan i nia. Ya tanu bitiala sia tidtu-tidtu na su kapakukum sa kanu endaw i pangitaban nu agama Islam na pedtalun tanu i su taw a tidtu-tidtu a kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ped ba entu a manga tanda na amengka su problema nin, na ya nin mana, ya nin kalinian, na lu makukum sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ka su pangitaban nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana su Qur'an endu su hadis. Enduken, Kagina ikaisa ba entu a tanda sa ya nin mana kapaginugut, kagina upama ka su taw a di malini sa makukum su problema nin sia sa kanu pangitaban nu agama Islam, na dala iman nin. Dala iman nin, tembu pan ka remipius. Remipius, di nin taliman, inunta ka suut, di nin taliman. Na dikena ya nin mana da iman nin. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa tanda sa ya nin mana kapakukum ba nia sa lu sa kanu pangitaban nu agama Islam, na nia, tig u Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Sia Suratun Nisa, ya number ayatan nin na 65. Ya mana nantu ayatan na inidsapa nu Allahu Ta'ala sa kanu ginawa nin. Uway. Su Allahu Ta'ala, na ya nin sia inidsapa nin sa kanu ginawa nin. Ha? Fala wa rabbik. Inidsapa nu Allahu Ta'ala, ya Muhammad, na mawi sa leka. Ya nin mantu inidsapa, la yu'minun. Na di pan pedtalun a paginugut su silan mantu a manga taw, a manga sahabat nengka, endu su manga umat nengka. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Taman sa ya di nilan enggulani i umbalen ka nilan a makakukum, makukum nengka su di nilan antu pamagayunan. Na nia nin mana, na nia ba, ya nengka antu ipagkukum na su pangitaban nu agama Islam, su Quran endu su hadis nengka. Na kagina ka maitu, na entu ba i paganay a enggulan nilan, kagina di daw na tidtu-tidtu palitayan silan taman sa di ka nilan maumbal sa seka i makakukum sa kanu upama na problema nilan antu di nilan antu pamagayunan, apia ngin a di pamagayunan. Na ulian antu, na thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Na makalila, dala maaden kanu ginawa nilan, manga ginawa nilan na makamana-mana di nilan matalima sa mapia intu ya upama na kukuman nengka antu, ka ya mana makalila silan. Makalila silan sa mapia, makalila su manga ginawa nilan kanu endaw i inikukum nengka, wa yusallimu taslima, endu matalima nilan sa mapia. Na nia ba, timbang bu na umengka su papagkukum ka, matag papagkukum, na di bu pedtalu-talu ka kasakit bun i ginawa nin, na dikena bun intu tidtu-tidtu upama na kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taman sa di makumplitu i telu timan ba nia sa nia ba sa ayatan a nia. Ya nin mana ikaisa, na mapakukum sa kanu pangitaban nu agama Islam, ya nin mana mapakukum sa leka ya Muhammad. Na ya nengka ipagkukum su Quran endu su hadis nengka. Ikaisa entu ba. Na mapakukum, ulian antu, na ya nin mana na maawa sa kanu ginawa nin, ya nin mana na di malipunget, di masakit i ginawa nin ka makalila. Sama ya nin mana makalila sa mapia su pusung nin sa entu ba inikukum nengka, endu matalima nin sa mapia. Na nia ba i dalil sa ya nin mana na ped sa kanu pedtalun antu a kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su taw antu a Muslim atawa ka umat nin, babay mama, na ya nin mana na makakalinian nin atawa ka ipakukum nin su problema nin. Sa apia endaw a problema, su apia endaw di pamagayunan kanu pamageletan, sia sa kanu endaw i kukuman nu Quran endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa taman bu na makatalima sa mapia sa endaw i embuat lu ba kanu entu ba kinakukum, na endu da maaden sa kanu ginawa nin na upama na, ya nin mana ndua-dua pan ka, ya nin mana nakalila sa mapia su manga ginawa sa sabap sa kanu entu ba kukuman. Na tembu antu, inipegu su Allahu Ta'ala i nia ba i pedtalun ba nia, di katalima sa kanu pangitaban nu agama Islam sa entu ba i makakukum. Ikaisa su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su upama na Quran, ka entu ba i pedtalun antu a bitiala tanu sia, me kukuman nu agama Islam na namba Quran endu hadis. Na ya inipegu u Allahu Ta'ala sa kanu manga taw antu a di nilan kalinian i nia ba i makakukum. Uway. Atawa ka nia ba i di nilan kalinian i ya makakamal. Dikena kapegkukum kagina amengka pedtalun sia i kapegkukum na iganatan sa ya nin mana na me pegkukumen. Ped a mana nin na ya nin mana entu ba i makakukum. Entu ba i makanggubirnu. Entu ba i ped a mana nin. Kagina namba i tidtu-tidtu na kapegkukum, maaden sa makakukum su Quran endu hadis, na ya nin mana ya makakamal, upama ka kagaga. Na tembu antu pagapasen nu manga taw a manga Muslim, tembu antu paninindeg silan, tembu antu upama na pangimpaten silan. Sa ya nin mana kaukit sa kapenggihad, kapaninindeg endaw san, ka ya pagapasen antu na endu ya makakukum na su Quran endu su hadis, a inunta bu na apia su dikena Muslim, na amengka ya makakukum su Quran endu hadis na mapia i ginawa nin. Mapia i ginawa nin kagina nia ba i ya di kapegkukum ba nia na Quran endu hadis. sa kanu apia endaw a dalepa na ya bun ba nan tidtu-tidtu na u ba kapedsamuka ba nan, ka upama bu man ka kapaham u taw a Muslim, magidsan i babay, mama, asal mambu su kapenggulan sa kanu sabenal-benal a kukuman nu Quran endu hadis na magedam a taw ba i kamisin. Apia su binatang, apia su endaw san, na upama na mapia i ginawa nin, apia su manga kayu, na ngin ka kanu manga taw, kagina da pagidsan nin i pangitaban nu Allahu Ta'ala endu su pangitaban nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tembu antu linabi nu Allahu Ta'ala, ya bu sipat sa di malini sa ya makukum su problema nin. Sa ya makakukum na su Quran endu hadis, endu di malini sa ya makakukum na su Quran endu hadis, na su manga taw antu a ya nin maana na manga munapik. Endu da den munasiba i. Nia i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Na tig u Allahu Ta'ala sia Suratun Nisa, aya number a ayatan a nia na gemanat sa 60 taman sa 61. Ya tanu kapelabit sa manga number a ayatan a nia na endu upama ka entain i pagilay lun na nan antu a su makasabut sa, upama na, su makasabut sa Arabic na saka mapia pamun intu, su ya nin kasabutan na English na nan antu ilay nin sa upama na manga translate na manga Quran sa English atawa ka Tagalog na endu mayamu i kapegkatunun. Na tig u Allahu Ta'ala, sa nia ba ayatan a nia nin pakatutulu na manga style u manga taw antu a manga sibay, di bun malini sa kapagagama. Aden pan antu a matag malini sa kapagagama na ubus sa ngali, sia sa pusung na termos. Na di nin kalinian sa ya makakamal, ya makakukum na su Quran endu hadis. Na tig u Allahu Ta'ala, "Alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, yuriduna an yatahakamu ilat taghuti wa qad umiru an yakfuru bih, wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idha qila lahum ta'alaw ila ma anzalallahu wa ilar rasul ra'aytal munafiqina yasudduna anka sududa." Benal, subhanallah, benal su Allahu Ta'ala. Upama, no, ka manan tanu. Alam tara, ngintu tig u Allahu Ta'ala, nailay nengka bun ya Muhammad. Atawa seka, upama na umat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matag antu ya nadtalu na su Nabi Muhammad, na pakamu nengka bun. Ngintu, nailay nengka bun. Ngintu ba, ilal ladhina yaz'umun, ya ba antu ngintu, nailay nengka bun su manga taw antu a matatig ku nengka, ya nian pagantapen, ya kanian na claim na annahum amanu bima unzila ilaik, na paginugut bun silan sa kanu endaw i initulun sa leka ya Muhammad, san sa Quran anan. Endaw i initulun san sa leka sa Quran anan. Wa ma unzila min qablik, endu paginugut bun tia, maitu bun su dikena pan su Quran bu ka apia su nakatulun pan a manga kitab a nauna, a nakatulun sa kanu nauna sa leka, na paginugutan nian bun. Ugaid na yuriduna an yatahakamu ilat taghut. Ya nian kalinian na pakukuman nilan, atawa ka ya nin katimbang, ya nian kalinian na kukuman, taghut na taghut. Ya pedtalun a taghut ba nia, na langun na, upama na, kukuman a salakaw sa kanu kukuman nu Allahu Ta'ala, taghut ba intu. Na nia ba manga taw a pedtalu ba nia amengka ilay nengka na tig ian di, sekami palitaya kami sa upama na su endaw i initulun sa leka ya Muhammad. Ya nin maana palitaya kami sa upama na agama-agama Islam, nia ba i mapia. Endu palitaya kami sa agama endu su initulun san sa leka a Quran, maitu bun su initulun pan sa nauna sa leka. Ugaid, ya nian kalinian, ka di nian kalinian i entu ba, ya makakukum sa kanian na bitiala na agama-agama Islam Quran endu hadis. Di nian kalinian i ya makakamal su Quran endu su hadis. Sia sa kanu dalepa. Udi na maikukuman bu, upama maikukuman bu. Ka ya pedtalun a kukuman sia, maitu ba su pedtalun tanu antu. Kukuman sa upama su problema nengka. Endu su kukuman sa ya makakukum kanu, upama na, kukuman sia kanu inged. Na ya nian kalinian, matag ian pedtalun intu dikena besen ka lu ba sian mabistu, ka ya nian besen kalinian bu na makakukum na su taghut. Ya pedtalun antu a taghut, su endaw su dikena Quran endu hadis, kagina makandaya mambu silan, kagina da den muna manga galebek ian, manga taghut bun sian. Enduken, wa qad umiru an yakfuru bih. Inunta na sinugu silan sa di nian palitayan i entu ba i pedtalun antu a taghut. Inunta na matag silan sinugu, da nian palitayan ka entu ba i kalinian a makakukum sa kanilan. Enduken? Katawan i ped a sikritu nin ka matag ian pedtalun i mapalitaya silan sa kanu initulun kanu Nabi Muhammad, endu su initulun pan sa kanu nauna, su Quran, endu su initulun kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a manga kitab. Na dikena bun benal intu ka ya nian bun kalinian na taghut, na inunta sinapan den silan. Enduken? Wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Kagina ya kalinian nu setan. kanilan na pedtadinen nin silan sa kapedtadin a mawatan a benal. Kagina nia ba i taw ba nia a amay nengka i pakakineg bun a benal sa manga wasiatan a mapia, amay ka kadsambayang, kapuasa, endaw san, amay ka limu sa kanu manga miskinan, kadtidtu sia sa kanu kakamal, upama na di kapaminasa, upama na di kapagitung sa endaw san, na aden antu pan a amay nengka na pakikinegan nin, sa upama sia sa kanu kasangulan nu ulama bun, aden pan antu a taku-taku. Ugaid na madakel i kadsabapan a amay nengka ba antu a makabita sa di nin munggalebek, enduken, madakel i sabap nin. Na mbitiala tanu kagina madakel i kuntra na taw. Ped den a sabap nin na kagina entu ba natadin den. Endu pedsugu nu ginawa nin sa upama na mawag, kagina ginawa na taw nia, nalabit unan sa Qur'an, لأمارة بالسوء, pedsugu sa upama na mawag, na ped a kuntra nin, na nia ba sa nia ba binatia tanu ba nia ayatan a ويريد الشيطان, kagina ya kalinian nu saitan, أن يضلهم ضلالا بعيدا, na matadin nin silan sa upama na katadin a upama na matangka. Na tembu antu amay nengka, apia su migkataw pan. Na aden antu kasabalangan ka, ka u den baung sa seged, semibay, kagina madakel i sabap nin. Wallahu a'lam, aden antu na kagina sabap kanu di nin munggaig ka pedtinidtu, na makin mambu pinasibay nu Allahu Ta'ala endu nan su operation nu saitan sa pedtadinen sa tidtu-tidtu a kapegkatadin. Na, وإذا قيل لهم, seged a nia ba ayatan a nia. وإذا قيل لهم, amay ka edtalun kanu entu ba a manga taw. Entu ba i di antu miug sa matag ian pedtalun i amay kalinian nian bun su naginugut bun sian kanu initulun sa kaya Muhammad a Qur'an. Ya nin maksud pangitaban nu agama Islam. Endu su manga kitab pan a initulun sa upama na nauna pan sa initulun sa kanu manga nabi a nauna sa leka. Na inunta na ya nian upama na pakukuman, kalinian na su kukuman antu dikena ka-Islami. Na kagina upama tinadin silan na saitan, pedtadinen silan na saitan, وإذا قيل لهم, amay ka edtalun kanilan. Uway, umanan pun. Ka amay ka تعالوا إلى ما أنزل الله. Sia kanu ba ka nia su initulun nu Allahu Ta'ala. Nia sa Qur'an, nia su pangitaban nu agama Islam. Nia ba i kukum. Nia ba i ukitan sa kakamal. Nia ba i ukitan sa kanu kakamal kanu madakel a taw. Kakamal kanu upama na entain a pegkamalan. Na, وإلى الرسول, endu nia su upama na hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nadtapik nin, kumplito. رأيت المنافقين, na ya nengka mailay a enggula nu manga munapik. Na ba neka binalas nin. رأيت المنافقين, mailay nengka su manga munapik. Na katawan tanu i manga munapik a nia na entu ba, sia sa kadtalu, na tidtu-tidtu. Ka amay masu basa antu amay di kadamatay, ka mamis a benal i kabitiala nin. Mamis a benal i bitiala nin, ugaid na nan sa pusung anan, na panun i kabinasa nin sa kanu Islam, endu su manga Muslim. رأيت المنافقين, mailay nengka su manga munapik, ngin i enggula nilan, amay ka maitu ba i enggatan sa kanilan sa amay sia kanu, ka ya tanu kuanen, na nia su pangitaban nu agama Islam a ikukum tanu, na katawan nu, di silan makatalima, guntra silan, madakel sa geti enggula nian, ya nian enggulan, يصدون عنك صدودا. Na ya nian enggulan, na peleneng kanilan. Mumbal silan sa manga obstacle. Peleneng kanilan, ya Muhammad, sa kapeleng a tidtu-tidtu sa di nengka, di bun manggula sa upama na matalima nilan. Sa apia ngin i ukit, na pamikal-mikalan nian i upama aden antu na panun i kaawa sa leka ya Muhammad. Na dikena ya nin mana su Muhammad bu ka su taw antu pananggit sa agama Islam. Na madakel i enggula nin, entu ba taw antu munapik, entu ba taw antu upama na dikena malini sa agama Islam, sa kanu pantag antu, sa kanu pangenggat, sa kanu ya ikukum, ya ikamal na su pangitaban nu Qur'an endu hadis sa apia ngin i ukit nin, na ukitan nin, kagina tamanan nin, ugaid a ya nin itagu sa ginawa, na madakel i kangadtalu nu Allahu Ta'ala, sa apia ngin i kapamikal a taw ba nia, taw ba nia a pegkuntra sa kanu agama Islam, na ya nin bu manggula kadtademan bu, kagina matay bun. Matay bun na upama ka katawan nin bu, na su Allahu Ta'ala na sekanin i minalu kanu ginawa nin, rizki nin, pegken nin, walay nin, wata nin, trak nin, kamal nin, langun-langun na su Allahu Ta'ala i minenggay lun. Na gagalu bu na ugaid a mauma su gay a mauli na mingat den. Enduken, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. Namba a manga taw, manga munapik ba endu entain pan a manga klasi na manga kapir. Endu apia Muslim bun u di malini sa kuana, kagina entu ba i munapik antu. Na ya nian kalinian na mapandeng nilan su agama nu Allahu Ta'ala. Pidtalu nu Allahu Ta'ala na ngin a manggula, والله متم نوره, su Allahu Ta'ala na sampurnan nin sa ya nin mana na ipegin su agama nin. ولو كره الكافرون, apia pan mabensi su manga taw a manga kapir. Na pananu tanu kanu, ka langun-langun na taw guntra sa agama Islam. Iganat tanu kanu manga taw a nangauna, si Fir'aun. Si Firaun na pinagelid nu Allahu Ta'ala sia sa lagat kanu kinaguntian nin kani Musa. Langun-langun. Amaingka sia sa manga dalepa na manga Arab a nia na madakel benal a miguntia sa agama-agama Islam a upama na kamal, na ya nin bun nanggula na ya bun nadaman. San ba sa lekitanu nan, na ilay nu bu, pangintanog kanu, ka madakel bun i maitu ba i nanggula na ya bun nadaman. Na entain pan menem i pegguntia sa kanu, upama na ulian antu ba silan ba antu, na maitu ba ya bun kadaman. Kagina su Allahu Ta'ala i pegkamal sa dunia nia. Ya bu lekitanu manga ulipen nin, na penggalebeken tanu i endaw i sabenal-benal inisugu nu Allahu Ta'ala su, amaingka su paginugut. Amaingka su palite, su di paginugut na enggulan nin san, ugaid na mingaten, ka aden bun gay a ilusak u Allahu Ta'ala, ibaba nu Allahu Ta'ala. U di makalusak sia ba, na lu sa gay a mauli sa kanu gay antu a da den kadtadtab nin, na makalusak den, ka da den kamal lu, da den datu lu, na ya den dait kanu entain a taw, na sinasangan nin su, upama na magidsan bun i kamal sekanin, atawa ka endaw san a, upama na nakasalig sekanin, na sinasangan nin ka aden gay a upama na makadsenit, san pan sa lebeng nin anan, na mingaten, na ngintu ka di den pakapagitung, manga pagali ku manga Bangsamoro? Magitung, usalan nin i akal nin, kagina langun tanu ba nia na pebpatay tanu. Kullu man alaiha fanin. Langun-langun na taw sia sa dunia nia na kaibped langun. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya bu kasama su Allahu Ta'ala. Na mauli tanu sa hadapan sa lekanin. Na mingaten. Da, paidu bu gay kadtapik tanu ka ginis bu paidu. Miseg tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na entu ba, mapakukum su taw. Di kapakay a, ya nin mana, na mapakukum lu sa kanu pangitaban nu agama-agama Islam, a lu ba sa, ya nin katimbalan, a lu ba sa Qur'an antu, endaw i bitiala nu Qur'an, endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina ped ba entu sa kanu pedtalun a tanda sa ya nin mana kalinian nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina entu ba mambu man i kinasugu nu Allahu Ta'ala sia sa dunia nia, su Nabi Muhammad, a pinadtapik nin sa kanu Qur'an, endu binawi nu Allahu Ta'ala su endaw i madtalu nin, endu manggalebek nin, sa upama na su manggalebek nin, endu madtalu nin, su makasapal nin na langun entu ba na pangitaban, upama na pangitaban nu agama-agama Islam, a dait kanu manga langun nu manga ulipen nu Allahu Ta'ala i makapakukum ba entu, matalima nin a makakukum entu ba su sa kanu penggulan nin a manga problema nilan. Na tembu antu, na maitu ba nabatia tanu i ayatan nia. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na entu ba, pupusen tanu i bitiala tanu nia. Sa ya nin mana na su kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na embalinganan tanu sa paidu i kuan kagina paidu bu na sama sa nia, na aden pan a paidu a uras. Na ya nin mana, na entu ba, ya nin, aden manga tanda-tanda nin i taw a sabenal-benal kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa maitu ba san bitiala tanu antu na ya nin pagan-paganay, na sia sa kanu pusung nin. Na nakadalem sa kanu pusung nin i kalini nin sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enduken? Ba wagib i nia, kagina kaislami na taw. Ka upama ka su taw a di nin kalinian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iganat pan kanu kabibiag nin taman sa kinapatay nin taman sa kaguba a dunia. Na ya nin mana da kaislami nin. Da kaislami nin. Uway. Na ngin-ngin antu i manga liu sa kanu kapedtalu nu taw sa ya nin mana kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kabenal a pedtalun nin antu, na nambitiala tanu i maitu ba gamanat sa pusung, na ya paganay, i-review tanu sa mangkas, ka gay antu, na ya nin mana, na su taw antu na tabangan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu suportan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu sia-sian nin su Nabi Muhammad, ya nin mana respetuan nin. Sa ya nin mana, na su timpu nu kabibiag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lu den ba iganat kanu entain i nakatabu lun. Na sekitanu da tanu matabu saguna, na apia bun nawapat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dait sa lekitanu i katabang tanu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu upama na kasuporta tanu, endu kapakasela tanu sa lekanin. Panun antu? Suportan tanu sekanin sa ya nin mana, na amaingka aden manila-tila lun sa kanu upama su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekanin i pinakamapia sa langun kanu pinamaluy nu Allahu Ta'ala. Na dipenen tanu sa pemamanen tanu su entu ba manila-tila lun. Sia sa kanu taman a magaga tanu. Na maitu bun, na bagelen tanu su hadis nin. Su hadis nin na endaw i upama na paginugutan a pidtalu nin, na tabangan tanu ba sa ya nin mana, na masuporta tanu sa kapaginugutan nin entu ba hadis nin sa kanu kadtalu tanu sa manga bitiala tanu. Su inisapal man maitu ba, na maitu bun na pakaselan tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gamanat kanu manga pusung tanu. Na ya nangasakupan nia ba, na upama ka su timpu kabibiag nin pan na su entain i pembitiala lun na di imbitiala sa ya nin mana na pakapuluan nin sa suara su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ped ba entu a tanda sa kanu ya nin mana kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nasakup nin pan i kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin mana na amaingka benal a tidtu-tidtu kalinian nengka su Nabi nengka, na endu perispituan nengka endu pedsiayan nengka na pakadakel i kasalawat nengka lun. Sa mana su kadtalu tanu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Amaingka papegkalendu-lendu. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Su mababa bu, Allahumma salli ala Muhammad. Na kapanalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kasalawat lun sa apia makaisa bu, na tidtu-tidtu i kasela na pahala nin ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a di pedtalu sekanin sa kiug a ginawa nin ka luganat sa kanu Allahu Ta'ala. Na tig nin, man salla alayya salatan wahidatan. Entain i semalawat sa laki sa makaisa bu. Uway, panun antu, Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, salawati ka su Muhammad. Na sallallahu alaihi biha ashra, na salawatan nu Allahu Ta'ala entu ba sinemalawat lun sa laki a taw, umat ku, sa maka-10. Na su kapedsalawat nu Allahu Ta'ala, na ya nin kapedsalawat na pakenggan ka nin sa limu. Na ngin i kangan nengka u malibpes i kasalawat nengka kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Su manga ulama na madakel i bitiala nilan sa nia ba. Sa su pedtalun antu a ipagenggay nu Allahu Ta'ala sa leka a limu sa kanu kapedsalawat nengka sa kanu Nabi Muhammad a makaisa bu, pagenggan ka nu Allahu Ta'ala sa maka-10 a limu, na ngin i kailay nengka lun? Amaingka sabenal-benal ikhlas ka, endu pakadakelen nengka, tatapen nengka, labi-labi nu gay na Giamat, na madakel i inggay makua nengka u mapia. Aden antu na su kapia nu health nengka, su kambarakat u umul nengka, di nengka kasiguru, ka madakel a mapia, 10 a klasi na mapia. Na ilay nu ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ngin pan? Ikadua a klasi a nambitiala tanu kagina entu na su ped a kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana pangendungan, dipenen sekanin sa, ya nin mana, na upama ka su timpu kabibiag nin pan na su entain a lemingasal lun, atawa ka mamungked lun, endusan. Na saguna menem ba nia maitu masa ya nan tu kuana na, kagina nawapatan sekanin, na upama ka panilatilan sekanin. Panilatilan sekanin sa endu sa manga bitiala, pangumbalan sa di mapia. Na maitu bun na dipenen bun su hadis nin, su manga bitiala nin antu na kadtabu nin. Na malendu i kinambitiala tanu sa nia sa kagina entu. Na ngin pan, na kapangimbenal, ikatelu na kapangimbenal sa kanu endaw i napanudtul nin. Sa magidsan bun i ya nin napanudtul na naunaden, atawa ka su entu ba kapapantagan kanu nia den ba, atawa ka su da pan mauma, na ya nin mana na pangimbenalan nin entu ba. Na pangimbenalan sa kagina dakel butan nin. Na ikapat, na nia ba i pimbitiala tanu nia saguna, nabunan tanu bun bitiala, ya nin mana na su kapaginugut lun, su kaunut lun sia sa kanu endaw i pidtalu nin. Upama sia kanu hadis nin, na unutan ba entu sa upama pidtalu nin i nggalebeken na nggalebeken. Upama ka pidtalu nin i di nggalebeken, ingatan, mana su kapembid'ah, na ingati ka, di ka den tangkekan. Kagina namba i, upama ka, ngin pan su maana nu maya ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Su kasabut nengka sa maya ashhadu an la ilaha illallah, pedsaksian ku i da Allahu Ta'ala pedsimban a tabia sekanin bu. Na ya nin mana pidsaksian nengka i dala det a pedsimban a ustu, ya tabia su Allahu Ta'ala. Su pedsimban a salakaw na batal. Na wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na ngin i maana nin? Ta'atuhu fima amara. Kapalitiaya lun sia sa kanu upama na inisugu nin. Wajtinabu ma naha, endu edsanggilan su endaw i inisapal nin, wa zajar, endu inipalinta nin. Ya nin maana na amaingka pedsaksian nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lu bu sa kapedsaksian antu, na makamana-mana sinumurender ka den, mibasad ka den, sa di nengka enggalebeken, su endaw i inisugu nin na enggalebeken nengka, endaw i inisapal nin, inipalinta nin na edsanggilan nengka, na kagina ka pidtalu nin wa kullu bid'atin dalalah, langun na makadtebu sia sa agama na katadinan. Na ngin i kailay nengka lun? Pidtalu nin, mapeg a benal a hadis. Sa tig nin pidtalu nin pan sa punan nin, fa alaikum bi sunnati. Ya det sa lekanu, na ya nu kapeti, na su sunat ku, su hadis ku, pinggula ku. Endaw i pinggalebek ku, entu ba i nggalebek ku sia kanu manga simba, initagak ku, da ku nggula na di nu panggula. Na ngintu, pakapagustuay i midsaksi ka sa lekanin sa pedsaksian ku i sabenal-benal kanu Muhammad na Rasulullah, sinugu nu Allahu Ta'ala, ya maana na entu ba, na mbalinganan tanu a kapaginugut lun sia sa kanu inisugu nin, sia kanu hadis nin, na endu kadsangilasa kanu inisapal nin a nalabit lu kanu hadis nin, wa zajar, endu inipalinta nin. Na ngintu ka madakel bun i galebek nengka a bid'ah, di pakasugat, di ka bun palitayan? Kuinta kabpipia, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Total kabpipia i upama na nia kapagagama i nia. Na kagina ka maitu na ya nan sa pimbitialan tanu ikalima. Ikalima, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na su kapakukum sa kanu Quran endu su nadtapi ku Nabi Muhammad endu su hadis nin. Sa ya nin mana problema sia sa kanu pamageletan, maitu bun. Ya nin mana na su katalima nu Muslim sa entu ba i makakukum sia sa kanu kapananggit kanu dalepa, sia sa kanu langun-langun nu gigisan na entu ba, ka amengka di nin matalima i entu ba, kalipungetan nin, na maitu bun a kalipungetan nin su manga taw antu, pagitung sa kakamal, entu ba i makakukum, inunta bu entu ba i kagkapia nu madakel a taw, insya Allah entu ba i makagkapia kanu madakel a taw, na ya nin mana na entu sa kakuyug sa munapik. Entu sa munapik antu, maitu ba sa ayatan antu a nambitiala tanu. Na ya nia pelasen, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kagina kapupus ni kuana nia. Na nia ba a galebekan ba nia, su taw antu a semungkang sa kanu, di nin paginugutan su endaw i hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu inisugu nin. Na di nin galebeken. Na su inisapal nin makin tayu saken. Na nia ba i pedtalun a nia, linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i nia ba i tig nian a ghulu. Ya pedtalun a ghulu na kapadsubla sia sa kanu kapagagama. Na nia ba na pinaingatan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i nia ba. Aden hadis a nakabpun kani Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya pidtalu ni Umar, na tig nin nakineg ku su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu, ya pidtalu nu Nabi Muhammad, "La tatruni." Di aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamedta sa subla. Aden manga taw a maya ba, manga taw a manga sibay. Taman sa aden manga bitiala nilan a maya, un silan mangeni kanu Nabi Muhammad. Na endu ya nilan pamped a bitiala a maya su Nabi Muhammad, aden kagaga nin na apia su di nin magaga na manusia. Na entu ba, ya pedtalun a itra, kuana, mubalaghatu fil madh, atawa tajawuzul hadd, sia sa kanu kapamedta. Di aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamedta sa subla, endu di nu ya kapapegked sa laki i isubla nu su limit a, saki a nabi aku, dikena ku kuana ka mana ku bun taw. Kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Sa mana su kinapakay nu manga Kristiano sa kani Isa a wata ni Maryam. Ngin a kinapakay nu manga Kristiano sa kani Isa? Ya nilan claim a manga Kristiano sa kani Isa na namba i Kadnan nilan. Su ped a kadtalu nilan, wata nu Kadnan. Ya nin mana na namba su Allahu Ta'ala upama. Saliden ta i Kadnan, ka maya aden pedtalun sa maya endaw i mani tagak i nan a kadtalu. Na namba su Isa ba na namba su Allahu Ta'ala. Uway. Na ped pan, na tig nilan namba su, ped a umengka gia sa nia mana na maya namba su wata nu Allahu Ta'ala. Na tembu antu, ugaid a tig u Nabi Muhammad, ya nu mudtalu na fa innama ana abdu. Saki na ulipen aku nu Allahu Ta'ala. Faqulu Abdullahi wa rasuluh. Ya nu mudtalu na ulipen nu Allahu Ta'ala endu sinugu nin. Na tembu antu, sia ba sa mana inang kono kabit anu pebaluman i bitiala ba nia a maya kapenggerit sa kanu timpu antu a Christmas. Timpu nu upama na ika-20, ika-25 sa December. Inang kono kambalinganan tanu kagina nia i connection sa bitiala nia sa su pedtalun antu kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ped a kalini na di padsublan, di iling. Di iling sa kanu upama na manga penggulan nu manga Kristiano sa kani Isa. Apia pa ya nin kani di nin manem maaden intu a. Di nin manem maaden sa maitu ni kamal tanu, ugaid inikuyug u manga ulama i su kapeganduli sa kanu kinambata lun, ya nin mana su kapamaulid na ilay nu ka madakel i bitiala, batian pipia ka tig nilan ped bun ba namba sa itra. Kagina tajawuzul hadd, nakasubla sa kanu limit u agama Islam, kagina da manggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da manggula nu manga sahabat, da pan manggula nu entain a kanu ulian nu manga sahabat a pinakamapia sa langun i kapagagama nin a manga taw, da nilan manggula. I pidsiasaya nilan su kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu 12 sa kanu gay nu upama na Rabiul Awal. Na tembu antu ya nin mana mubalagha, tajawuzul hadd. Tajawuzul hadd, ka entu ba i pedtalun antu a itra, la tatruni, na upama di aku nu upama na penggula sa laki, papedsubla kanu sa upama na limit sa makaliu sa kanu pangitaban nu agama Islam i kapapegked lu sa laki. Na ped ba antu kapapegked lu, amengka peggandulian i kinambata lun. Na ya na benal, inang kono ikadua ni nia last na benal. Na pamagayasan tanu mabit. Ya kadtalu ni Sheikh Muhammad Rashid Ridha rahimahullah, ikaisa nia kanu manga ulama, na tig nin man tatabba'a at-tarikh, entain tig nin i batian nin tig nin pipia i tudtulan. Tudtulan sia sa kanu istoria ba. pipianan nin manunuliman. Upama na ilain nin sa mapia. Ya'lamu anna ashaddan nasi hubban, na katawan nin tigin ya tidtu-tidtu bun kanu manga taw i tidtu-tidtu i kalini nin. Su taw ba antu tigin a tidtu-tidtu a malini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu wattiba'an lin Nabi, endu su pagunut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqalluhum, atawa uway, aqalluhum ghuluwan, na paidu bun tigin i kapadsublayan nian sa kanu endaw i, upama na su da antu manggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapakay lun, di nian nggulan. Di sian mangumba sa manga ukit ian a maitu sa penggulaman na manga sufi a nia. Ngin i manga taw a nia marakel sa geti manga pegkandulian ian endu manga galebek ian upama na ped den su kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na matun ka tigin su manga taw antu a pedtalu sa su tidtu-tidtu a malini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu tidtu a paginugut lun, na entu ba i di penggula sa maitu ba pedtalun antu a maitu sa manga programa nia, apia da manggula u Nabi Muhammad. Kagina, enduken mambu, amaingka sabenal-benal kalinian nengka su Nabi Muhammad, endu paginuguti ka na kagina ka da nin manggula, na manggula nu manga sahabat na, entu ba i pedtalun antu a kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittiba'u, kapaginugut lun endu kapalitaya lun, dikena bitiala bu. Ngin pan, segera kadtalu ni Rashid a nia, Sheikh Rashid a nia. Maitu labi den tigin su manga sahabat nin. Na endu su entain pan i makatundug kanu manga sahabat nin antu sa kanu manga mapia benal antu a manga timpu, entu ba i timpu nin mapia benal kapagislam nin kagina tigin, entu ba i tidtu-tidtu antu a di silan tigin silan enggalebek sa da, upama na di matunu sa kanu, upama da makasugu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di nian benal enggalebeken. Wa inna ad'afahum, ugaid tigin na ya bun ba nan mategel benal enggalebek sa madakel sa geti enggalebeken na apia da, upama na kuan, ya nin claim na tigin nia na upama na ka manga simba nia i pedsiasaya kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na entu ba manga taw bun antu a su dikena bun gaid tidtu a malini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apia pa ya nin kanina pedtalun na tigin di kalini nia sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina pila ginawa nin. Kagina apia ngin i kapedtalu nengka sa kalini nian na kagina da nin makasugu. Tingka ya man penggula sia sa kapegkanduli sa maulid a nia kapanayawat sa kanu Nabi Muhammad. Ngin pan, kapembatia sa Quran, manga kapanudtul, kapembitiala kanu sira nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pila ginawa nin na apia ngin i kapedtalu nengka lun. Na enduken, entain ba seni, endaw nengka pegkuan i manga galebek antu, endaw nengka kinua i bisis nin. U dait a kuan sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tembu antu. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina ka maitu, na malu na kasublaan i uras tanu nia, na basi ustu nin tu a kinambitiala tanu sa kanu manga tanda sa kanu kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na kakalinian tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na endu makapakasaya tanu sekanin sa entu ba i tidtu-tidtu a maana nin. Daw ni kalini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ittiba'uhu, kaunut lun, wa ta'atuhu, endu su kapalitaya lun, wal ihtida'u bihadyihi, endu endaw i sabenal-benal i pimbitiala nin sia kanu hadis nin a enggulan, na maitu ba i enggulan. Di ka papedsubla, di ka paguma sa manga palatuntunan ka tig a basa apia da malabit madtalu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga simba, na penggulan ka kagina ya nengka claim, na pagusan ka i akal nengka sa tingka mapia man nia. Di ka pelawan i su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina entu ba i maana na pedtalun antu a kapalitaya lun, kapaginugut lun, karispitu lun, kadsasla lun, na rispituan sia sa kanu manga galebek nin, sia kanu manga kadtalu nin, sia sa kanu manga endaw i nakapapata nin, na kagina ka maitu, na apia sia tanu ba taman, ugaid a ya nin sia mauli na enggugulian tanu manem sa kadsukur sa Allahu Ta'ala, na sa pinasampay nin i manga umul tanu sa nia ba a gay endu maitu bun, pedsukuran ku sa kanu manga suled ku, manga ali ku, babay mama, madakel i kay ku bun sa kanu, sia sa kuan a pagilay sa kanu nia programa tanu, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na maaden su manga niyat tanu sa ikhlas sa kanu maya ba a kapangagi tanu endu endaw pan i pamakikinegen tanu manga bitiala nu manga ulama tanu, endu mumbal i nia a simba sa Allahu Ta'ala tidtu-tidtu ka ped ba nia masla benal a pamalasan nu Allahu Ta'ala kanu taw na nia ba kapanuntay nin sa kanu agama nin. Upama na su bitiala sa kanu agama nin, kagina ka maitu na sia bu taman, papalumanan tanu bu sa gay na Ahad a nia mauman endu gay na Isnin, sa kanu maya bun ba manga kangalayaman tanu, manga uras tanu, shukran sa kanu langun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.